IFM News. Lokal. Nangipaay iti subag mamano abanag nga aramidan digiti campus journalist tap nagbalda na tanang kenepektibo a journalist ni Mr. Adrian Ayalin, ABS-CBN News reporter kan keynote speaker the Regional Schools Press Conference sa Department of Education. Kinunana at ipanagaramid ti damag ketlombeng amin amay papan kadigiti maseknan kasno at da biktima suspect kanda dumapay nga ahensya ang makasarita iti maysa nga issue. Hinahin pay ni Ayalin asaan nga agpatingga iti narabaw nga opinyon no diket agkali iti naununeg no maipapan iti panagkalap iti damag. Minalakadan pay na Ayalin digiti estudyante a respetuenda digiti tattao ken makipagrikna kadakwada nang runa kadigiti naapektaran iti didigra na isina ken dadto mapay agkasasaad nang runa no di pay lakayat ti makisarita. Kamaudyanan na kinuna ni Ayalin ang napatigmet a pagtalin na dayon ti bagi a natalged no adda digiti panagsusupyat. May sapay a punto akayat nga ibati ni Ayalin kadigiti campus journalist ket ti panagbalinda a napakumbaba ken kontento iti simple a panagbiag iti laksid ti nababa a sweldo. Tanungin niyo ako, paano kung nagsisinungaling na siya sa harapan niyo, lying to your face? Believe me, marami ng beses yan na alam namin na nagsisinungaling ang interviewee. Hindi naman lahat. Naniniwala ako sa kasabihang, I may not agree with what you say, but I will defend to the death. Mainay giti daytoy inayon ni Ayalin asaan ko maadi umiso ti panakausar ti journalism. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM!